Nimite koile, itu nimite he ami ke bana ase. Itu nimite he mohan ke bana ase. Itu nimite mohan itu prithibi te ase to. Ki nimite? Baba Isor ke worship koribo nimite. Baba Isor ke aradhana koribo nimite. Baba Isor mohan laga jiwon te hosa hobo nimite. Aru mohan laga life te jitia Isor Baba hosa hoi jai, Jisu Krista hosa hoi jai, prithibi khan itu he dekhe to mohan laga life para. Oh, hallelujah. We worship you. Baba Isor apuni ke worship kore. Father, we love you. We worship and adore. Glorify your name in all the earth. Glorify your name. Glorify your name. Glorify your name in all the earth. Jesus, Jesus, we love you. We worship and adore you. Glorify your name in all the earth. Glorify your name. Glorify your name. Glorify your name in all the earth. Spirit, Spirit, we love you. We worship and adore you. Glorify your name in all the earth. Glorify your name. Glorify your name. Glorify your name in all the earth. Baba Isor, dhanyabad di ase ki aji ami khan yate khara hua toh hoile apuni laga morom kiman hosa ase na mohan laga jiwan te, mohan laga life te, itu buji kena, aru apuni laga morom laga revelation aru bi mohan ke bishi dia nimite dhanyabad di ase. Kiman manu online para sai ase, Baba Isor, aji biswas ase. Tahan laga jiwan te bi roshni ahibo, light ahibo, restoration ahibo, changai ahibo, Baba Isor. Apuni laga abhishek mohan laga upor te thaka nimite dhanyabad di ase. Baba Isor, aji moi apuni laga kotha to hosa kotha, sida kotha, sapa kotha kobo paribo nimite apuni laga abhishek para dhanyabad di ase, Baba Isor. Kiman manu huni ase, itu kotha to Baba Isor, ami laga mukh para ula kotha to Baba Isor, sachai hoi jabo. Manu laga jiwan te apuni hosa hoi jabo. Apuni laga promises khan hosa hoi jabo. Shanti anand ahibo. Kiman manu bi huni ase, tahan laga jiwan te ami ashirbad kuri di ase Baba Isor. Jisu Krista laga naam te. Amen. Dangor talia nije ke di kena bohibo pare. God bless you. Ami khan online viewers khan ke bi Jisu Krista la naam te welcome kuri ase. Aro biswas kuri ase, Isor la kotha para ashirbad hobo. Kiman manu khan huni ase, offline hobi, online hobi. Isor laga kotha to 100 ta manu, 1000 ta manu khan ke bhag kuri dibi. Theng para jai kena prochar kuribo naparibo hobola. Hoile bi jai kena apuni laga juntu huni ase, manu khan ke bi dama dam bati dibi. Amen. Kiman manu aji khushi ase? Khushi ase na aji? Aji ami Isor laga kotha te jabo, aro moi scripture ekta puri kena sida Isor laga kotha te jai jabo. Itu James chapter 4 aro verse number 10 te eneka koi na ase. James 4:10. James 4:10. Yate eneka koi kena ase, "Humble yourselves in the sight of the Lord, and he will lift you up," koi kena ase. Aru bi puri dibo, yate koi ase, "Humble yourselves in the sight of the Lord, and he will lift you up." Aji moi humility laga kotha kobole mon ase. Aji moi humbleness laga kotha to itu kobole ase. Amen. Aru itu to hoile ami khan pirthibi te saise koile to hoile bisi lagia laga bostu ekta ase. Humility, Hindi te namrita koi. Itu moi piche te pahori bi jabo pare, itu ora apni khan jani thaki. Aro humble koa to hoile ki koise? Virit na? Virit. Ekdom picture he dikhibo na pare, virit. Enika. Humble koa to hoile virit koi ase. Humility koa to hoile itu to namrita. Eneka namrata na? Namrata. Itu jani thakibo apni khan. Itu buji jaise koile mane, please, ami ke humble aro humility he cholabo dibi. Kini aro pahori jabo ami bi. Itu humble koa laga, nohole bi humility koa laga definition ami khan dictionary khan para saise koile to hoile, itu literal meaning te eneka koi ase, ekdom low thaka to hoile, niche te thaka to hoile, Greek khan te itu ase, ekdom low thaka to hoile na, niche thaka to hoile. Nohole bi ami khan itu dusra definition kobo pare, down to earth, down to earth, ekdom mati te, ekdom niche te. Itu Greek khan laga philosophy te humble koa aro humility koa to hoile takhan para itu bardast kuribole napare to. Takhan nimite to hoile ekdom arrogance ekta thake na. Arrogance thaka to hoile itu to hoile mental picture banabo pare. Arrogance koile to nak to hoile eagle laga nak nisna enika ase, pointed nose. Aro enika thaka to. Tai khan para to, tahan kile iman arrogant ase koile mane, they take pride. Arrogant mane to take pride. Apuni kiba ekta kuri kena parise aro uthi kena jai ase, ucha hoise, aro tate apuni, itu te apuni phutani kuri ase, itu ke arrogant koi to, pride kura to. Phutani koi na mohan, phutani koi. Phutani koa to iman bia nohoi to, asol to bia kotha nohoi to. Phutani koa to hoile pap laga kotha nohoi to, ekdom letra kotha eneka nohoi to. Phutani koa to hoile apuni kiba ekta kurise, kuri kena apuni, ye na, dikhijo apuni paribo. Ami khan phutani kure to eneka na. Gas te bacha time te uthibo. Uthi kena tumi bi eneka kuribo paribo, moi nisna, ha. Nohole bi swimming kuri kena uphale ulai jabo. Moi nisna na swimming pani khelibo paribo, phutani kure to. Hat chari kena kheli kena dekhai, cycle chalante hat chari kena chalabo. Phutani kore to ami ki pare? Ami ki pare? Itu te phutani kore to manu. Hoi na nohoi? Eneka ase. Hoile bi Bible te humble koa to hoile, nohole bi humility koa to hoile na, ekdam simple term te hoile ki ase koile mane, total dependency on God. Itu ke Bible laga humility to itu koi ase. Bible te jitia humble kuribi de koa to hoile na, itu apuni niche te he thakibi de itu koa nohoi. Niche te ase. Hoile bi apuni Isor ke pura apuni depend kura toh hoile, itu ke humble koi toh Bible te. Itu Greek khan toh hoile, tahan la time te toh hoile, tahan lekha pora te bishi advance ase. Tahan laga dimag te bishi advance ase. Tahan laga philosophy iman advance ase ki aji tok pura prithibi ke Greek philosophy te choli ase toh, bhal para bhabi sabi toh. Mane iman phutani ase na tahan la dimag nimite. Itu moi laga dimag para eneka hoise. Itu moi para eneka kora ase. Itu nimite tahan hodai eneka dikhibo tahan ke saise koile toh na. Nijor te phutani kora toh hoile. Itu toh hoile Bible laga humility laga ekdom ulta ase toh. Bible te humility kowa toh ki kowa ase koile sabi, nijor te phutani nokoribi, etu kowa ase. Apuni nijor para ki koribo pare, etu nokoribi. Apuni logote poisa bishi thakibo pare, apuni poisa bishi ase nimite, apuni para, moi para kama laga poisa sabi iman ase. Moi laga dimag, moi, moi, moi kona eneka phutani nokoribi. Bible laga humility mane apuni sob toh hoile Isor ke depend kuribole. Depend kuribole. Itu laga definition te eneka ase ki humility mane ekta dictionary definition te eneka kowa ase. Humility kowa toh hoile ami khan arrogance para, ami khan phutani para, ami khan tagot para bana bostu para ami khan chutkara pai thaka toh na, chutkara pai thaka toh, kinika para chutkara pai ase koile mane, hey, ami logote ji bostu bi ase, aro ami ji bostu bi aji ase, itu toh hoile sob Isor para dia he ase, aro Isor he ase. Eneka jita realization moikhan shifting kuri kena jai, itu ke humility koi ase. Ene bhabi sabi na, Jisu para ki koise, "Apart from me, apart from me, you can do nothing." Ene kowa nohoi to. Jisu Krista nohoi koile to, Krista nohoi koile to apuni ki kuribo paribo? Ki kuribo paribo? Jisu para koise, "Eku kuribo naparibo," koise. Eku kuribo naparibo means naparibo. Apuni jane najane, itu whole prithibi to kot para ahise? Bible te kowa ase, Krista para he, Krista nimite he, Krista laga through para he ahise kowa ase. Wow. Itu gusai dibi bitor te. Aji namanibo, hoile bi ekdin sob manu manibo lagibo. Malik ahi kena sob hatai dibole ase. Ki kuribo? Krista mohan laga life ase to. Bible te itu koi ase to. Krista mohan laga life ase to. Itu nimite Jisu Krista para ki koi ase? "I am the life." Life. Tai he life ase. "Moi Krista nalage" kowa to ki koi ase? "Moi life nalage" koi ase to. To hatai dibo ahibi. Thakibi. Itu saas kunika loi ase apuni? Apuni laga gao kineka ahise bhabi ase? Sabi eneka ase. Humility necessary. Humbleness necessary howa laga kahani koi dibo moi apuni khan ke. To apuni khan bhal para buji jabo. Bible te eneka kowa ase, Genesis te, ki prithibi to hoile ekdom khali thakise, andhera thakise, aro eku bi nohoi na thakise kowa ase, void, darkness eneka thakise. Aro Spirit of God, Isor laga atma to hoile ghuri thakise koise. Aro prithibi to pura khali, suka, nai eku bi. Isor laga atma to ghuri ase. Itu pichete Isor para kotha dise. Isor para kotha dise. Atma to ghuri ase, jita kotha dise, "Let there be light." Ha, ghas khan ulabi, pani khan ulabi, jontu khan ulabi, kotha dise. Jai kena. So, prithibi itu bana to hoile, Isor para universe bana to hoile, kineka banaise? Tai laga kotha aro tai laga atma para banaise. Apuni Book of Genesis chapter 1, 2 saise koile ene buji jabo. Itu Isor para kineka banaise? Tai laga kotha aro tai laga atma para banaise. Itu karne sabi, Isor laga kotha aro Isor laga atma nai koile mane to hoile aro eku bi nai. Manu laga gao kot para ahise? Mati para ahise. Manu laga atma kote para ahise? Isor para ahise. Eneka koa ase Bible te. Buje na nabuje etu? Moi laga atma Isor para ahise. Etu nimite moi atma te hodai Isor ke lage. Machli kot para ahise? Pani para ahise. Ghas kot para ulaise? Mati para ulaise. Etu karne ghas ke mati para hatai dibi to mori jabo. Machli ke pani para hatai dibi, mori jabo. Manu to Isor laga atma logote thaki ulai. Kile? Etu atma para aha ase to. Aru moi laga gao to mati para aha ase. Etu nimite mati para wala bostu khan hali thakibo lage. Gahori mangso kot para ahise? Mati para ahise, halibo lage. Sabji kot para ahise? Mati para ahise, halibo lage. Etu khan halibole dimag, buddhiman hoise koile mane na, etu ke wisdom koi. Wisdom, sob manu kobo wisdom. Isor para moi wisdom loi kena ki halibo lage, ki nahalibo lage. Calculation hoise koile aro olop ulai jai. Calculation thik nohole ulai jai etu. Bujibo pare ase na? Etu prithibi bana to hoile Isor para manu nimite bana ase to. Pani kobi, mati kobi, phul kobi, ghas kobi, hawa kobi, chiriya kobi, sob sona chandi, hira moti, sob to manu nimite bana ase to. Isor kun nimite banaise? Saitan nimite banaise naki? Manu nimite bana ase. Aru manu ke in charge dise Adam ke. Lobi, garden bi dise. Sob bostu kuribi. Tumi nimite ase. Khali ekta bostu nakuribi de. Kintu Bible te koa ase, manu ke Isor para manu ke bana to ta laga image aru ta laga likeness te banaise koise. Isor te bana ase ta. Isor te bana ase manu ke. Bhabi sabi to Isor laga life te bana ase. Isor laga life te. Hoile bi manu jitia galti kurise, the fall of man koi to ami khan na. Manu jitia girise, kote para girise tai? Kote para girise? Isor laga life para tai jitia girise, gira pachote tai ki hoise? Gira pachote tai mortal being hoi jaise. Mortal being. Mortal mane moribole para manu hoi jaise. Etu nimite he, etia to manu to hoile sob mortal hoi jaise. Gao to. Manu to mortal. Manu ke koile mortal being he koi to. Manu to ek din moribole ase, eneka koi na nokoi sob manu? Eneka kotha koile he buje to. Manu ase, ek din to moribo to. Etu he buje to. Manu to ketia bi namoribo. Eneka koile kun bi nabujibo. Isor para bana manu to hoile moribo nimite bana nohoi to. Atma to hoile apuni Christian hobi ya Christian nohobi. Isor janibi ya najanibi. Atma to hoile eternal ase to apuni. Atma to eternal ase. Gao to hoile he problem to ase to. Bujibo pare ase na? Amen. So manu jitia girise, Isor laga life para alag hoi jaise, alag hoi kena tai giri jaise. Manu ke Isor para bana to hoile, Isor laga life te banaise, aru Isor laga jivan thaki kena, Isor laga life thaki kena he tai para raj kuribole ase. Sob manu kobi to raj. Rule kuribole ase tai. Tai rule kuribole ase prithibi te. Tai prithibi te rule kuribole ase. Ki rule kuribole ase? Manu ke nohoi, manu ke nohoi. Manu para manu ke rule kuribole Isor para bana nai. Bana nai. Isor para manu ke bana to rule kuribole banaise. Isor laga bacha khan rule kuribole ase. Ki ke? Hawa, pani aru mati. Pura rule kuribole. Manu aji rule kuribole najana hoi jaise, etu para manu ulta pulta, by hook or by crook. Poisa jama kuribo, nohole dhamkabo, nohole bhoi khelabo, eneka para raj kuri ase. Moi he raj hoi. Bujibo pare ase na? Isor para manu ke bana to rule kuribole banaise to. Hoile manu jitia Isor laga life nathaki na giri jaise, tai rule kuribole najana hoi jaise. Hawa ke rule kuribo lagisile, pani ke rule kuribo lagisile, raj kuribo lagisile. Tai pani ke kotha koile pani hunibo lagisile. Tai hawa ke kotha koile hawa hunibo lagisile. Mati ke kotha koile mati hunibo lagisile. Gira piche te najana hoi jaisile. Najani kena kiman hajar sal piche te ek din Jisu Krista aha time te dekhai dise to. Tai logote life to ase to. Isor laga life to Jisu logote thakise to. Aru Jisu para dekhai, sabi, itu life para he rule kuribole ase. Hawa ke hili ase, hawa bhoi lagi ase, chup! Hawa chup hoi jai. Pani te tai birabole ase, pani te birabo paribo apuni? Raju ekbar try kurisile, girise tai. Aro nakuribo etia. Pani ke koise, "Sida thakibi, ami birabole ase." Pani te birai ase Jisu. Hoi na nohoi? Sob ghas ke moribi koile mori jai. Mora manu ke uthibi koile uthi jai. Ha? Poisa lage, mas laga muk para anibi. Keneka kore na etu? Isor para eneka banaise to raj kuribole. Business ekdom down hoi kena ase, moikhan eku napai kena ase, machli wala khan mas napai. Businessman down, business down. Jisu para koise, "Tate maribi." Tate rat bhor mari ase, ekta mas nai. Hoile bi apuni koa nimite he kuribo de. Apuni laga kotha hisab te kuribo de. Nai tate nai. Hoile bi apuni laga kotha hisab te kuribo. Kurisile, ba, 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 ba. Net phatibo nisna ulai ase machli. Isor para manu ke raj kuribole banaise. Isor para manu ke tai laga life di kena banaise. Isor laga life te banaise to. Hoile bi manu jita Isor laga life para girise, Isor para ahi kena, "Adam, tumi kote ase?" hudise. Bishi manu bhabi thake to. Kote ase koise koile to location bhabi to moikhan. Yate ase na, yate ase. Ki Isor najane neki? Ha? Isor najane, Isor nadekhe? "Adam, tum kahan ho?" Luka chori kheli ase neki? Isor para lukabo paribo kunba manu? Isor kote ase, Adam bisara nohoi to. Location te bisara nohoi, position te bisara ase. Tumi ke moi laga life te banaise, iman ucha banaise, raj kuribole banaise. Tumi kote giri kena ase, lengta hoi kena ase tai, hoi na nohoi? Lengta hoi kena ase, kangal hoi kena ase, barbad hoi kena ase. Down to earth ahi jaise tai. Kote ahi jaise? Down to earth. Aru etu same thing moikhan down to earth loi kena, moikhan to hoile, etu ke humbleness koi. Ami khan laga prithibi laga definition about humility to kineka ase? Eneka ase sabi. Tai to hoile ekdom humble ase de, mane tai to down to earth ase, mane bishi manu bhabe to pastor khan ase koile to ekdom down to earth hobo lage, ekdom humble hobo lage. Mane kineka? Humble pastor khan kineka hoi? Humble pastor khan to hoile juta bi phati kena silai kena thakibo. Pant khan yate phati kena ase, aro belt nohoi kena suta laga etu bosta rosi bandi kena ase, olop eneka thakibo. Bible yate bohi kena, kotha khan bi eneka he koi kena ahibo na. Khabole eku bi nai. Manu khan laga ghor ghor te prarthana kuribo, yate 2 kg chawal dise, yate suka mangso olop dise, etu bi haddi haddi di kena ase. Bishi humble ase. Etu pastor bishi humble ase. Phutani nai, ekdom humble ase tai. Juta bi samne, phata juta lagai na, ekdom humble manu ase. Manu ke jor para bi kotha nokobo. Manu ke jor para kotha nokobo. Bishi jor para pastor kotha, bishi phutani ase pastor. Bishi phutani ase. Utu pastor sabi to moikhan la bosti laga theng phati kena ase, juta phata wala to, pant phati kena ase. Kotha bi iman norom para koi, bira bi ekdom aste para tai birai. Iman humble manu ase. Hala gula eneka nokore. Are Jisu humble ase na nai? Jisu ki koise? Ami humble ase, moi para hikibi koise. Aru chabuk ulai kena tai mari ase manu ke. Are humble manu eneka kore? Jisu para hikibo lage ami khan, humble keneka hoi. Humble manu, phutani nokoribi koa nohoi. Phutani Isor te he koribi koi ase. Buji ase, buja nai? Phutani nokoribi nohoi, phutani koribo lage to ami khan. Boast in the Lord koi kena ase. Are, David iman phutani ase, "If my God be for me, who can be against me?" koi ase. Moi laga Isor moi logote ase, kun moi logote ahibo paribo? Ha, kun ahibo? Sabi na? David para, David koi ase, etu Paul para koi ase, "I can do all things," koi ase, iman phutani sabi na. Kineka? Through Christ. Krista te phutani kuri ase, Isor te phutani kuri ase. Buji ase na? So manu to hoile ki hoise koile to Isor laga life para, Isor laga position para, Isor raj kuribole rakha position para giri jaise to niche te, kangal hoi kena ase. Aji manu kiman giri kena ase, kiman kangal hoi kena ase, kiman khotom hoi kena ase, kiman weak ase, kiman helpless ase, manu bujibole napare to. Hoile bi manu laga phutani sabi to, moi paribo na? Moi iman bacha time para humble beginning thakise de ami laga. Mati te ghumai kena rat bhor moi puri, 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 kun bi moi ke madad kora nai. Tate Isor laga naam he nai. Kun bi moi ke madad kora nai. Yani ki bracket te Isor bi kora nai. Hajira kurise ami jai kena. Moi laga tagot, moi laga dimag, eneka kuri kuri kena itya moi officer hoise. Officer hoi kena moi poisa bishi kamabole shuru hoi jaise. Poisa moi olop bishi hoi jaise. Poila moi bira style eneka thakise, poisa hoa bishi tumi olop. Nijor laga tagot, nijor laga dimag, nijor tehe apuni bharosa kuri ase to. Apuni laga dependency to kote ase? Apuni thik ase, humble beginning thakise, itu humble beginning para apuni utha time te, apuni laga dependency kote ase? Apuni laga biswas to kote ase? Apuni laga confidence to kote ase? Ami nije te ase. Ami laga baba ma te ase. Ami laga tribe te ase. Moi laga jati te ase. Moi laga desh te ase. Kunba manu to nijor laga desh ke iman phutani kore to. Boga manu khan kunba ahile sabi to tahan laga desh nimite kiman phutani ase. Tahan laga flag loi kena iman phutani hoi to. Na, na, na. Flag te bhorosa nokoribi. Tribe te bhorosa nokoribi. Nijor laga tagot te bhorosa nokoribi. Isor te bhorosa rakha to itu ke humbleness to koi ase, humility koa to hoile total dependency on God koi ase. Manu to hoile ekdom giri kena ase, kangal hoi kena ase. Itu hoa piche te sob manu laga bhitor te sabi na, ami uthibo lage, ami uthibo lage, ami uthibo lage, eneka ase to. Apuni nije ke uthabole try kuribi, khara kuri kena nije ke uthabi to, try kuribi to. Ekta theng to paribo, duita theng ekilog te uthai jabi to. Sob manu to nije ke uthabole chesta hoi jaise to. Self-made man. Kiman bhal lage na eneka hunibole na. Dangor dangor businessman dikhise bole, wow, self-made man. Isor pra bana manu nohoi, nijor pra bana manu to tai ase de. Kiman phutani kore nije te. Bible laga humility itu nohoi. Bible laga humility to hoile itu nohoi. Itu karne he manu to giri kena ase to. Itu para he Isor to hoile ahibi, moi uthabo koi ase. Itu para Bible te ki koi ase? Isor laga mighty hand of God laga niche te humble kuribi koi ase. Koi, moi uthabo. So humility laga definition te ki ase? Total dependency on God. Manu jita realize kuribole shuru hoi jai. Eh? Are, moi olop poisa kamai kena phutani hoi thakisile. Na, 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 na. Moi olop tagot thaki kena phutani kuri thakisile. Na, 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 na. Ministry te moi olop eneka eneka kuri kena ministry uthi thakisile. Phutani ekta, na, na, na. Rukibi. Itu moi laga life te progress aha to hoile. Moi itu dimag idea khan aha to hoile, are, itu kot para ahi ase? Itu Isor para dia ase to. Moi logote aji ji ase, itu sob Isor para he ase to. Isor nohoi gole moi eku bi nohoi to. Jita itu hosa mon para manu itu bujibole shuru kore, itu ke humility koi ase to. Apuni laga bishi manu to bira style te he manu phutani ase ne humble ase bhabe. Muk eneka kurina birai ase, phutani manu ase. Ki jani operation kuri eneka thakise bola tai. Itu manu laga personality nohoi to. Humility to hoile na, apuni laga attitude ase. Apuni laga bhitor laga kotha ase. Apuni laga personality nohoi to. Bishi kotha koi tai, phutani ase. Tai sabi kotha nokoi. Itu to apuni laga bhabna he ase. Apuni bhal nalage. To apuni laga problem ase itu to hoile. Itu apuni laga pride ase. Apuni he bodli kuribo lagibo eneka ase. So humility mane Isor ke total depend kora to hoile na. Itu sabi Bible te eneka koi kena ase. 1 Timothy 6:17 te eneka koi kena ase sabi. Itu scripture bi bishi misunderstood kora laga scripture ekta ase. Itu loi kena dhoni manu khan ke thik se gali kore ketiaba. Poisa thaka khan ke na. Poisa thaka khan ke gali koro bole itu scripture mon te ahe moi. Yate koa ase to commend. Paise? Yate koa ase, "Commend those who are rich in their present age," koa ase to. Not to be haughty, proud, arrogant, phutani. Commend. Sob manu kobi to commend. Sabi dhoni manu khan ke hukum di kena ase. Commend mane hukum. Hukum to option nai to, hukum to manibo na namanibo, inki pinki ponki nai to, hukum mane hukum. Hukum kuribi koa ase to. Dhoni manu khan ke, dhon thaka manu khan ke hukum kuribi koa ase to. To hukum to ki ase? Itu present age. Sob manu kobi to present age. Itia laga time te nijor laga dhon te ase koi kena phutani nokuribi de koa ase. Ekjon ekjon ke sai kena kobi de, phutani nokuribi de kobi. Bole kotha to itu ase, itu dhoni manu khan to kun ase? Ha? Dhoni manu khan to kun ase? Hoi na nohoi? Dhoni manu khan kun ase? Apuni ase dhoni manu to? Hoi na nohoi? Dhoni hoi na nohoi apuni? Apuni ase na nohoi? Apuni ase na nai? Problem to tate hoi jai to, ami khan bhabe itu dhon manu khan ke, itu khan ke koa ase. To apuni kitia bi dhoni nohobo na. Hoi to? As a man thinks in his heart, so is he, koa ase. Moikhan to dukhiya manu ase, itu to paka utu khan ke koi ase. Nai, nai, itu sa to moi nije ke dikhe to ami to. Hukum di kena ase de. Isor pra hukum dise moi ke. Moi phutani nohobole. Sabi dhoni to hoile poisa thaka, itu dhoni nohoi to. Manu khan sob thake bahar te, hoile bi eku bi nathake tahan logote. Saas khotom hobole ase. Oxygen cylinder bisare ase tahan. Ekta paise koi anise, itu nohoi, gas cylinder anise. Manu moribo time te aru gas cylinder dekhai. Sob ase. Sob ase, sabi na. Tahan saas lobole iman mon ase. Kunba logote eku bi nai bahar te, hoile bi sob ase. Wow, kiman moja na? Aji moikhan logote bahar te dekhabole iman nathakibo pare. Ha? Hoile bhitor te shanti ase na nai? Anand ase na nai? Khushi ase na nai? Saas loi ase na nai? Hallelujah! Kiman moja ase na? Wow! Itu bostu khan na poisa para lobo naparibo de. Poisa nathakibi koa nohoi, thakibi poisa bi. Thakibo lage bole poisa to ki ase itu to hoile kagose ase, bamboo para aha ase, bamboo to mati para aha ase. Present age te thaka manu khan ke, dhoni manu khan ke phutani nokuribi koa ase to. Kunba khan to sabi na, ekdom dhoni ase koi kena tahan laga dhon te he phutani kore to. Moikhan la dhon eneka ase. Moikhan to dhoni manu ase. Moikhan to thaka manu khan ase. Moikhan to itu poisa jane kot para aise. Are moikhan eneka ghor banaise. Ha, tate para moikhan hotels banaise. Hotels para moikhan iman business kurise. Kunika para idea paise. Hey, ki bhabi ase, smart ase moikhan. Nijor laga dhon te phutani kore ase. Sabi na, sob para bishi phutani kuribo koile to Isore phutani kuribo tenika te. Ghor bhara loi ase, mati bhara loi ase, tax loi ase, pani laga tax, light laga tax. Isor to iman bhal ase to. Isor para bi kali para to hoile sabi. Moi bi tax lobo koile to hoise to. Gham laga tax, oxygen laga tax. Ita manu khan ghas kati kena khuri laga tax loi ase, Isor para kobo, "Thik ase to moi bi lobo. Moi laga mati para khuri ulabole itu bi tax lobo. Nohole ekta bi ghas na ulabo." Oxygen tax, nohole gas cylinder e pabo apuni khan. Hobo eneka, bhabi sabi to. Isor para tax uthabi koise bole to jaise to manu khan. Brother Manan to le sabi, kiman dangor gari loi kena berabo tai. No, no. Life tax to hoile Isor para he lobo lage, asol kobole. Hoile bi Isor kiman bhal ase, sabi na, ai, chalai thakibi. Chalai thakibi. Olop time he ase ta. Etu prithibi to hoile na, ami laga baba laga ase ta. Apuni laga baba laga ase ta. Etu laga attitude te birabi apuni jodi born again ase koile mane. Etu gham sabi na kun laga ase? Baba laga ase. Hallelujah. Amen. Dhoni manu khan. Dhoni manu khan to hoile na, nijor laga dhon te phutani na koribi bas. Itia laga time te koi ase. Aro sabi yate ki koi ase? Phutani na koribi. Ki ase phutani yate dekhai ase ta? Keneka phutani kuri ase? Yate dikhi ase, not to trust koi ase. Sob manu kobi to trust. Not to trust in uncertain riches. Dhon to hoile sabi, prithibi laga dhon to hoile uncertain ase to. Bible te koi ase, riches to hoile pankhi lagai na uri jai koi ase. Ami la suku para na kunba manu khan enika bi dikhise de, ghor manu khan hobi, relatives khan hobi, jana manu khan hobi. Charta pasta itu chawal laga bosta te poisa loi kena payment dibole ja. Iman dhoni ase. Mati bari iman ase. Ekta time Mike Tyson para koa nisna, "Are, ki hoi jaise, sob bostu to moi laga," koi ase tai etia. Mike Tyson para. Ekta time to tai dunia te tai he sob para king nisna lagi thakise koise to feeling jaise. Dust in the wind. Dust in the wind hoi jai. Sob hawa hoi jaise. Aji saise koile to kunba halat enika saise koile to eku bi nai to. Sabi, prithibi laga dhon khan to hoile na uncertain ase to. Uncertain mane tate apni bhorosa kuribo napare. Aji ase, kali nai. Kobo napare. Manu khan ghor mati bari iman dangor ase na, phutani kuri thake, ekbar ba juli kena khatam. Earthquake ahi kena girai dise. Uncertain riches te trust nokuribi he koa ase. So, jitia dhoni manu khan tahan laga dhon te, biswas to tahan laga dhon te rakhe na, itu to hoile humility nohoi koi ase. Hoile bi kote rakhibo lage? Yate koi ase, but, sob manu kote but. Hoile bi koi ase. Hoile bi kote rakhibo lage? In the living God koi ase. Zinda Isor te he apuni laga biswas to rakhibo lage. Aru yate ki koi ase? Yate koi ase, who gives us richly. Kiman ta bostu richly de koise? All things koi ase. All te poisa bi ahibo naibo? Nohole to all things except poisa kobo to. Nai, Isor para apuni poisa apuni lo thaka to hoile, Isor to hoile, itu biya ase koa nohoi to. Bishi manu bhabi thake, che, dhoni manu khan ke hukum kuri kena ase. Poisa khan bishi thaka to hoile bhal nohoi koi kena. Prosperity, prosperity ki koi, itu thik nai. Nai, nai, nai. Prosperity kot para ahi ase, itu ase main to. Apuni laga bhorosa corruption para ahi ase. Ha? Apuni laga prosperity corruption para ahi ase. Manu ke dukh di kena ahi ase. Nijor laga tagot para ahi ase. Bahut manu bhabi thake to, poisa to hoile nijor para mehnat kuri kena aha to hoile, itu he thik ase. Corruption para nohobo lage. Sabi, nijor para hobi ya corruption para hobi, Isor laga age te galti ase. Isor laga age te ki thik ase? Isor ke biswas kuri kena, Isor ke trust kuri kena, Isor ke depend kuri kena, Isor para he mohan ke all things richly dia to hoile, itu ke humility koi ase to. Dikhi ase na Bible te na? So, dhon thaka to hoile, dhoni hoa to hoile, eku galti nai to Isor laga age te. Khali itu dhon to hoile, aha to hoile, apuni itu dhon te biswas kuri ase na Isor ke biswas kuri ase? Itu nimite kunba manu khan to dhoni nohobo sabi. Kile koile dhon te he bishi biswas kore to. Sabi, gorib manu khan kile gorib thake? Bishi bhag koise koile tahan na gorib manu khan la mind te to khali poisa he bhabi thake to. Hosa ase to, gorib manu khan, apuni laga mind te poisa kot para ahibo? Poisa nai moi logote. Kineka poisa pabo? Khali eneka bhabna kuri ase koile to apuni bishi gorib ase de. Itu moi laga kotha nohoi. Itu biblically bi koi ase, scientifically bi koi ase. Tata Birla khan kitia bi poisa nabhabe to. Poisa kot para ahibo na? Kun para poisa dibo na? Eneka bhabna nokore to. Tahan la bhabna to hoile alag ase, kam te he bhabna kore tahan. Moi itu kam kineka hobo, itu kam laga piche te nije ahi jai poisa to. Hallelujah. Bujibo pare ase na? Itu 1 Peter 5 te, aru verse number 6 te itu koi kena ase. 1 Peter 5:6 te. Yate koi kena ase, "Therefore," mane answer tu itu ase de koi ase. Aru angels khan gana kura nishina. Angelic voice tu nohoi, upor te bi aha nai, etu para moi morom para silent mode te rakhise koile bishi bhal hobo. Yate koi kena ase, "Humble yourselves under the mighty hand of God, that he may exalt you in due time," koi kena ase. Sabi, humility ki ase bujise na? Aru yate koi kena ase, humility laga ekta ekdam funny thing to ki ase koile to, bujibole laga la ki ase koile mane, yate koi ase, "Yourselves," koi kena ase. Sabi, Bible humility aru Isor para ami khan ke dia laga humility to hoile always eneka pabo de, "Humble yourselves." Isor para jitia manu ke address kuri ase na, hodai eneka koi de, "Humble yourselves." Isor para apuni ke uthai dibole mon ase na nai? Ha, Isor para apuni ke promote kuri dibole mon ase na nai? Ki kuribo lage? "Humble yourselves." Nijor para humble kuribi koi ase. Nijor para humble kuribi kote? Isor laga age te koi ase. Humble mane niche. Humble mane niche, aru niche para moi Isor ke depend kuri ase. Isor ke biswas kuri ase. Isor ke bhorosa kuri ase. Ki Isor para moi ke utha nai koile to moi uthibole bi nohoi. "Humble yourselves," koi ase. Bahut manu khan laga humble, ami khan juntu koi, humble beginning ase de itu manu laga to, na? Itu manu laga to humble beginning ase, itu businessman aji iman dhoni ha to humble beginning. Ta laga humble beginning to hoile na, tai nijor para humble kora nohoi to. Ta laga circumstance nimite tai humble hua ase. Kunba manu laga humility to hoile because of the circumstance para humble hoi. Ki koribo, upai nai. Upai nai. Upai thakile to kotha alag ase, hoile upai nai etia to. Humble hobo lage. Kobole bishi mon ase, hoile bi thakibi. Buji ase, buja? Nijor para humble kora nohoi to. Ta laga circumstance para taike humble banai dia ase. Ki koribo? Family he eneka ase, dukhiya ase, moikhan upai nai, etu para he upai nai. Kunba manu khan to hoile manu para humble kori de. Manu para he humble kori de. Bacha khan bishi phutani hoi jai, baba ma para humble kori na rakhi de. Ha? Mike Tyson ekbar bahut phutani kori thakisile ring te, dusra boxer ahi kena taike sabi na, dang dung, dang dung mari kena pura mati dina dise, tala phutani sob khatam. Star dekhi ase, olop smiling face thakise tai. Ekdam humble hoi jaise na. Tai nije para humble kora nohoi to. Kunba para taike mari kena humble kori dise na. Kunba manu humble hua to hoile bimar para humble kori de to. Iman phutani thake, etu khan last te to cancer hoi kena, diabetes hoi kena. Morom para. Apuni khan sob laga morom para ami ke olop prarthana kori dile bhal hobo. Taike bimar para he humble kora ase to. Bimar para humble kora to Bible humility nohoi de. Manu para dhamkai kena humble kora to etu Bible humility nohoi. Situations kara, circumstances para apuni ke humble kora to etu Bible humility nohoi. To keneka koribo? Isore moi ke humble kori dibi. Thik ase, prarthana koribi eneka. Koribi. Isor para humble kore to. Kore nokore? Kore to. Jisu para ki koise sabi? Jun manu nije ke uthabole bisare, tai ke dabai dibo koi ase to Isor para. Jun manu nije ke uthabole bisare, dabai dibo koi ase. Sabi, Isor para dabai dise koile mane to hoise aro. Apuni calendar hoi kena bohi jabo. Isor para humble kora to hoile na bhal kotha nohoi de etu. Isor para ki koi, jun phutani koribo humble kori dibo koi ase. Hoile bi Bible te ki ase, humility te hoile, "Humble yourselves. Humble yourselves." Humility te hoile, humble kora to hoile apuni laga choice ase to. Isor para apuni nije ke choose koribi koi ase. Phutani koribo na humble koribo nije. Apuni laga choice ase. "Humble yourself," koi ase. I choose to be humble. Moi logote poisa bishi ase, mati bishi ase, ghor bishi ase, gari bishi ase, moi logote power bishi ase, moi iman tagra ase, Sob pare moi. Hoile bi I choose to humble myself. Etu kuribo pare. Ami na history of the creation te saise koile mane Jisu Krista nisna humble manu moi dekha nai de. Wow, bhabi sabi to life and death ta laga hath te ase manu laga. Ami Jisu Krista hoi kena thakise koile to Pharisees khan phutani korise koile to ek bar para moi laga properties para hati jabi koi dibo to khotom, kot jabo? Moi laga property para hatibi koile tahan kot jabo? Saas bi Jisu laga ase. Gao dhore thaka kot para ase? Manu sabi na, etu khan bujise koile mane ami khan kot para ahi ase? Ami khan kun ase? Etu ki bostu ase? Isor laga age te phutani kuribole eku bi nathaka hoi jai to, are bua. To gao bi mati para aise, mati bi Isor para banaise. Ha? Saas loi thaka etu bi Isor para ase. Sob to Isor para ase. Aru etu idea ahi thaka kot para aise bhabi ase? Isor para dia ase. Tagot thaka kot, etu sob tai para ase. Etu mane Jisu para simple language te bujai dia ase to. Apart from me, you can do nothing. Naparibo eku. Bhal para koi ase, etu bujile bhal ase. Etu Moses, sob manu koi to Moses. Moses to hoile tai laga story sob manu jani ase. Egypt te tai to hoile next to Pharaoh tai thakise. Aro Pharaoh mane, etu time te Pharaoh mane Isor koi ase to. Pharaoh mane Isor. Isor, Pharaoh to nije ke Isor bhabi ase to, etu problem hoise tai laga. Nije ke Isor bhabi ase without Isor. Asol Isor logote eku link nathaki na, moi he Isor ase. Etu Saitan nisna hoi jaise, Saitane hoi jaise Pharaoh to. Pharaoh to hoile pakka Saitan laga example sabo gele mane Pharaoh to ase to. Without God, I am God. Eneka Pharaoh bhabibole shuru hoi jaise. So Pharaoh laga next to hoile Moses thakise to. Tai next king hobole ase. Next ruler tai hobole ase. Aro Egypt etu time te saise koile mane kiman advance thakise na. Etu time te bhabi sabi to open brain surgery kore tahan etu time te. Hume pipes khan na, Hume pipes khan to hoile sabi to India te kiman piche te Hume pipes khan etu pani la pipe dangor dangor thake kiba utu time te tahan banai ase. Kiman advance ase tahan. Bridge khan banai, constructions khan kore. Aji tak bi architects khan tahan para hike, scientists khan tahan para hike ase. Egypt laga civilization bhabi sabi na, kiman advance thakise na. Kiman powerful thakise. Moses tate one of the top thakise. Top brain Moses thakise. Top notch tai thakise. Top guy tai thakise. Ekdom enika na mane, war te bi tai larai bi kuribole pakka ase tai. Ha? Tai next ruler hobole ase. Tai jani ase to. Moi he ase next to hoile. Kiman phutani ase na tai. Moi next ruler ase ekla te nohoi. Tai kiman jani ase. Tai Egypt te highly educated ase tai. Ekdom scientific level te ase etu bi. Sabi to bhitor bahar para phutani kiman ase na tai laga. Kiman phutani para tai berai thake to. Hoile bi ekbar tai ki hoise koile mane, Egypt chari na jita tai jaise, buji ase to na, tai laga calling buji kena. Tai jita tai jani jaise, tai Hebrew ase. Tai jai kena wilderness te thakise. Ekdom eku nathaka jaga te, balu balu jaga te, iman tate pungcha time te sabi na. Isor para tai ke phat chola nai to. Tai laga phutani to hoile na, giribole dise first. Tai laga ghamandi pura harabole dise. Isor para tai ke burning bush te jita log paise na, Moses to hoile na down to earth hoina thakise to. Mane moi eku bi nohoi moi na. Eku bi nohoi. Etu para Isor para tai ke jita koise, sabi, moi laga manu laga kanda to moi huni ase. Tumi jabi to Pharaoh logote, etu Numbers te pabo de piche te. Number 15 na kote ase. Pharaoh logote jabi, jai kena kobi eneka eneka. Moses para ki koise? "Oh, moi Pharaoh ke bhal para jane. Aro moi bi jani ase, tai laga ideas khan to. Ami bi ekta manu ase, moi bi kobo," eneka koa nai to. Confidence nai tai logot etia to, sabi to. Zero. Moses para ki koise? "Who am I?" Ami kun ase? Tai to Egypt laga raja ase. Ami kun ase? Ami kun bi nohoi, eneka koa ase. Isor ke. Isor laga age te dikhi na, zero hoi kena ase, tai mati te ase. Humble yourself before the mighty hand of God. Moi eku bi nohoi. Moses laga kotha khan sabi na. Sabi to, itu manu khan to hoile moi laga kotha he na hune, eneka hoi jaise tai. Ketiaba tai para, Isor para jai kena itu manu khan ke eneka kobi koile to, tahan moi ke biswas koribo neki koi? Tai khan moi ke biswas koribo neki? Isor para finally tai ke patha time te Egypt te jabi. Isor para tai ke kobo laga hoise, moi tumi logote ase. Aro moi tumi logote thaka laga proof to hoile sabi, etu signs khan hobole ase. Wilderness te bera time te sabi, Moses to self confidence nathaka hoi jaise tai. Zero, laddu. Iman humble hoi jaise. Ki Isor para tai ke patha time te iman tok bi kobole laga hoi jaise. Apuni to moi ke pathai ase hoile bi, moi logote kun jabo koi ase to. Mane moi ekla, etu no, moi logot kun jabo koi ase. Isor para koi ase, "My presence will go with you." Moi laga atma tumi logot jabo. To Moses para ki koise? Thik ase. Apuni laga atma moi khan logot jaha nai koile to hoile yate para nahilibo de ami to koi ase na. Mane Isor apuni nohoi koile to moi hilibole nohoi. Apuni nohoi koile to moi laga kotha manu hunibole nohoi. Apuni moi logot nai koile mane to moi khan baba, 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 Pharaoh laga age te kinika moi khara hobo. Ay, ay, ay. Etu karne Moses to hoile ekta kiba hobo, Bible te etu likhi na ase, flat on his face. Moses la nak to sob para chepta thaki ase hola. Ekta kiba hobo, Isor laga age te mati te down to earth. Isor laga age te down to earth. Isor laga age te down to earth. Moses nisna miracle, signs, wonders Egypt te dekha nai ta. Bhabisa na, ta laga through para Egypt ke kapai kena sabi na rakhi dise. Egypt ke thanda banai dise na Moses laga through para. Aro Moses to sabi to Numbers 12:3 te likhi na ase to. Moses to hoile tai nije likhi ase. Itu to hoile tai para lekha bostu ase de, dusra para koa nohoi. Tai nije he tai ke koi ase. Manan para Manan ke koa nisna. Manan to hoile keneka ase? Ha? David para David ke koa nisna. David to keneka ase? Moses tai nije ke koi ase. Moses to hoile was a very humble. Sob manu kobo to very humble. Very humble mane less humble bi hobo to. Besi humble thakise koise to. Kiman humble? Besi to hoile sabi, kiman manu pirthibi te ase, sob para top humble tu Moses ase. Sabi, humility laga jodi itu time te competition korise koile to Moses e jitise. Nije ke humble kobo paribo apuni? Na. Moi nisna humble manu aru nai de, eneka kobo paribo? Ekdom digdar lage na etu. Nije ke humble kobo. Moi to bishi humble manu ase de. Nije ke, sabi to Moses para nije ke humble koi ase. Aru nije ke humble koile bi very humble man koi ase, nije ke koi ase. Jisu para nije ke koi ase. "I am humble." Ahibi na moi logote. Moi humble ase to. Hoilebi dikhi ase na, pirthibi laga humble mane alag. Hoilebi Bible laga humble mane Isor ke pura bharosa kora to hoile. Apuni jite koi ase na, ami sabi, moi saas loa bi kot para ahi ase? Apuni buje na buje, itu Isor para ahi ase. Aji moi tagra hoi kena khara thaka to kinika para hoi ase? Itu Isor nimite hoi ase. Aji moi logote ideas khan ula kot para ulai ase? Itu Isor para he di ase. Aji moi laga plate te, table te khana khan ase, ghumabole jaga ase, bohibole ghor ase, itu moi kinika pai ase? Itu Isor para di ase. Jodi apuni hosa mon para itu buji ase koile mane na, itu buji ase aru Isor ke dhanyabad di ase koile to, itu ke humble koi. Apuni, instead of saying, "Moi Isor ke pura bharosa ase, 100% bharosa ase," eneka nokoi kena, "Moi 100% humble ase," kobo pare apuni. Biblically saise koile to. Bujibo pare ase na? Amen. Sabi, last ekta scripture aru bi, Proverbs 22 verse number 4 te koi kena ase to. Humility, sob manu kobo de humility. Mane total dependency on God jitya apuni develop kore, pura Isor te bharosa jitya apuni develop kore, tate para ki hoi? Tate para koi ase sabi, by humility and the fear of the Lord are riches, aro honor, aro life. Riches, honor, aro life. Ami, moi laga hisab te na, moi prithibi te sa to, itu tinta ekelog rakhibole bishi digdar hoi jai ho. Na? Manu khan kam kuri kuri kena sabi, tai khan logote riches thake, hoile bi honor na thake na. Iman dhoni manu ase, pura chor kuri na lua ase. Honor he na thake ta logote. Mane kam kuri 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 na taklu hoi jaise, bura hoi jaise, poisa bishi hoise, dhoni hoise, manu khan shabashi dibo niki bhabisile. Honor he nai ta logote. Dishonor he pai tai. Ketiaba manu dhoni poisa bahut jama kuri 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 saise, life he nai ta logote, moribole ase tai. Cylinder bisari ase aru. Eneka dikha na dikhe? Kunba manu toh hoile, "Thik ase, etu khan dhon khan nalage, moi ijat bi nalage," koina ekdam life phale ekdam tagra hoi kena, phurti hoi kena, life he pai kena thake hoile bi honor nai, riches nai. Kunba logote khali honor he thake, riches nai, life he nai aro. Eneka bujai buja nai. Aji para sabi manu khan la life te accomplish kurise, life te success hoise koa khan ke sabi, etu tinta bostu ase na nai? Etu Isor para kotha te koi kena ase, tinta bostu bi apuni ekelogte pabo pare. Humility aru fear of the Lord para pabo pare. Sabi, humility laga eneka ase de, ekta bostu na, maybe aru ekta scripture. Yate 1 Peter 5:5 aru 5:6, poila 5:5 saise, eta 5:6 sabo, hoile bi 5:5 te koi kena ase, "Humble yourself under the mighty hand of the Lord, and in due, he will lift you up in due time," koi kena ase. Sob manu kobo due time. Due time, ekta te koi ase due season. Isor laga age te apuni, hat laga age te apuni humble kurise koile to, tai para apuni ke uthai dibo. Due season, ekta season ase koi ase. Aji apuni eneka hoise, kali uthise, eneka nohobo. Due season. Etu kile due season ase koile mane sabi. Yate koi ase verse number 6 te. Verse number 5, sorry. Kote ase? 5:5. 1 Peter 5:5 te na. Likewise, koi ase. "Likewise, you younger people, submit yourselves to your elders. Yes, all of you, be submissive," koi kena ase. Sob manu kobo de, "Be submissive." See, be, be, every time be, be dikhi ase koile to apuni laga choice ase de. Apuni laga responsibility ase. Okay? So, yate koi ase, "Be submissive to one another and be clothed," koi ase. "And be clothed with humility. For God resists the proud but gives grace to the humble." Sabi, humility to hoile total dependency on God ase. Hoile etu moikhan la life te develop kora to hoile humility ekta kapra nisna ase koi ase na. Apuni kapra lagai na nalagai? Lagai to na. Etu kapra to hoile thak kuri na nahe to. Etu kapra to hoile apuni select kuribo lage, silabo lage, pindibo lage, button lagabo lage, iron lagabo lage. Hoi na nohoi? Kiman bostu kuribo lage. Aru maiki khan to aru bi bishi ase kapra kora to hoile, tahan dress kora to hoile. Etu humility to hoile ekta dressing kora nisna ase koi ase. Ekta dressing kora, cloth koa to hoile khali apuni ekta half pant lagai na aise etu koa nohoi, dressing kora nisna ase. Aru etu to lekha to hoile sabi kingdom mentality, kingdom culture te lekha ase, tate to hoile king khan nisna dressing kora to hoile na hours lage to tahan, time bishi lage to. Etu karne humility ami khan develop kora bi time bishi lage to. Patience thakibo lage humility to hoile. That means every day ami khan choice ase. Apuni nijor takot para kuribo pare. Ha? Apuni nijor laga dhon para kuribo pare. Ya Isor ke total depend kuri kena, Isor para he loi kena kuribo pare. Etu nimite yate koa sabi, kineka para humility apuni clothe kuribo. Humility to kineka para lagabo? Yate koa ase, be submissive koa ase. Bacha khan, younger generation khan, elderly, church te elder leaders khan lote submit kuribi koa ase. Submission para he apuni clothe kuribi koa ase. So submission to hoile ek din para nohoi to. Submission to hoile ekta apuni attitude ase, habit ase, mentality ase, practice ase. Submission to ek bar para nohoi to manu logote. Army khan ke jai kena hudibi na, kiman time lage na submission hikibole. Khali attention te bohibo nimite, khali theng enika kora para Submission nohoi to. Apuna attitude hobo lage. Yate para ulabo lage. Yate ghusabo lage. Titiahe apuni laga gao te thik hoi jai to. Army khan laga submission to. Etu submission para he and be clothed with humility koi kena ase na. Ki nimite koile apuni sabi humility apuni nai koile to Bible te koa ase Isor para phutani manu khan ke to le block kori de koi ase. Resist. Etu karne sabi, kunba to gorib thakibo pare hoile bi phutani ase. Kunba dhoni hobo pare hoile bi phutani ase. Isor para block kori di ase. Isor para resist kora to bon kori di ase, block kori di ase. Kun ulabo paribo na? Kun torabole paribo? Isor para stop kori di ase koile mane. Isor para stop koi di ase to. Bahut manu bhabi thake to. Ami gorib ase, Isor para sai dibo hobola. Gorib hobi, dhoni hobi, itu nohoi. Apuni Isor ke depend kore na without God kore ase? To apuni without God kore ase koile mane God will stop koi ase. Hoile bi, but gives grace. Sob manu kobo de grace. Gives grace to the humble ke Isor para grace diye koi ase. Sabi apuni Isor ke depend koribole everyday hiki ase. Church te ahi kena apuni body of Christ te apuni submit kuri ase. Itu bi Isor ke depend kuri ase. Body of Christ to hoile kun para banaise? Church to hoile kun laga idea ase? Isor laga idea ase to. Church te apuni jita submit kuri ase, Isor ke depend kuri ase to. Bishi manu bhabana kore to, "Moi Isor ke biswas kuribo, hoile bi moi itu leader ke biswas nokuribo. Moi Isor laga kotha manibo, hoile moi itu leader laga, home fellowship la leader laga kotha namanibo." Itu Isor laga gao ase. Matha heaven te ase, gao yate ase. Submission yate para hikibo lage. Tate para he lagai ase to. Clothed with humility. Humble manu khan ke Isor para grace de koi ase. Grace to ki ase? Sabi, simple bostu eneka ase de. Bible te mercy koa to hoile na, mercy koa to hoile apuni jitia bia kam kore, to bia bostu hobo lage to. Hoile bi jitia apuni Isor laga mercy to hoile apuni receive kuri ase hoile to, bia kam kora nimite bia hobo lage, itu hobole nade Isor para. Itu ke mercy koi. Grace to ki ase? Simple bujibo gele to eneka ase grace to hoile. Sabi, ami khan bhal kam nokore, hoile bi bhal bostu lobole mon jai. Ami khan bhal kam kuribole napare, hoile bi Isor laga bhal to lobole mon jai. Napungche ami khan. Bujha, bujha nai? To ami khan napungcha manu ke Isor para pungchai dia to grace koi ase. Buji ase? Ami khan life te fail hoi ase. Hoile bi jitia mohan humble kore Isor laga age te, Isor para pass korai dia ase koi ase. Bujha, bujha nai? Prithibi te kun manu Isor laga age te pass hoi kena ase? Kun manu? Kun manu bi pass hoa nai. Isor laga age te kun manu kobo pare? Nijor laga para, "Ai, moi nisna bhal manu kun bi nai. Moi he heaven te, I deserve." Kun kobo pare? Sob manu Isor laga age te fail hoise to. Sob manu Isor laga age te galti ase to. Hoile bi jitia ami khan Isor laga age te humble kore, ami khan fail hoise koile bi, fail hoa manu khan ke bi Isor para pass korai de. Itu karne Bible te ki koa ase? Salvation to hoile by grace ase. Salvation to hoile apuni laga kam para nohoi to, apuni laga takot para nohoi, apuni dimag para apuni salvation napai to. Itu Isor laga grace ase. Aru itu grace to Isor para tofa di dise koise sob manu khan ke. Jun manu biswas kore, bas itu ase. Isor ke bharosa kore, itu ase. Isor laga upor te depend kore, itu humbleness ase. Amen. Ami khan aji yate bon kuribo. Apuni khan kun bi nahasa hoi jaise etia to. Apuni khan ke bisi martol bisi marai dise bola. Ami khan itu pray kuribole mon ase moi aji. Aro sob para lagia bostu tu etu ase sabi. Online te hobo pare, yate hobo pare. Ami khan nimite sob para dangor tofa to hoile Jisu Krista ke ami khan biswas kora to. Ta laga, Isor laga ekta chokra, ami laga malik, moi laga life. Isor ke pura biswas kora to. Morom para sob manu khara hoi jabo. Yate hobo pare, online te hobo pare. Jodi apuni etu eternal life to receive kora nai, Isor laga life to receive kora nai koile mane aji apuni Jisu Krista ke apuni laga malik aru Isor grohan kuribo pare, biswas para. Apni khan etu prarthana kuribo pare. Moi la piche piche koi kena ki apni laga nijor la prarthana banabi. Kobi, Baba Isor, apni ke dhanyabad di ase. Apni laga ekta chokra, Jisu Krista, cross te morise. Ami laga pap nimite, dunia laga pap nimite. Aru 3 din pasote, apni tai ke moria para uthai dise. Etu ami biswas kuri kena, mon para koi ase, mukh khuli kena koi ase. Jisu Krista, apni moi laga malik, apni he moi laga Isor. Ami laga life te ahi jabi, apni laga jaga loi lobi. Etia ami biswas kuri ase, Isor moi laga Baba hoise, heaven moi laga ghor hoise, Jisu Krista moi laga malik hoise. Ami notun manu hoise, Jisu Krista te. Amen. Apuni etu prarthana kurise koile mane apuni born again hoise, Isor laga bacha hoise. Hallelujah. Ami khan yate bon hobo online. Thank you. Ami khan next time log pabo. Aro next meeting to hoile Friday te log kuribi. Bimari manu khan ahi kena prarthana paise. Apuni la vision to juntu lagaise, ami khan atma te etu phol dhuribo. Pabitra Atma para etu ke phol ulai dibo. Etu biswas kuri ase Baba Yesu.